Halo adik-adik, yuk kita jalan-jalan ke hutan dan kebun binatang. Kita mau kenalan sama hewan-hewan yang lucu dan seru. Lihat, ini gajah. Badannya besar sekali dan punya belalai panjang. Purr, purr, kata gajah sambil minum air. Itu monyet. Dia suka lompat-lompat di pohon. Hihihaha, katanya sambil makan pisang. Wah, ada kucing juga. Meong, meong, kucing suka dielus, bulunya lembut ya. Coba tebak ini hewan apa? Kok, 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 kok. Benar, itu ayam. Dia suka bertelur dan bangun pagi-pagi. Dan yang ini lompat-lompat terus. Boing, itu katak. Dia suka di kolam dan bilang, kuak, kuak, kuak. Yeay, seru ya belajar nama-nama hewan. Besok kita main lagi ya. Dadah.